Ansuf, azul, azul, ansuf yis-wen. Azul i tikkelt nniḍen, teḍra-d une coupure, bɣiɣ kan ad wen-id-, akka tettwalim, ma neṭṭef-iten-id seg balcon, nekni d imɣaren. Allah ɣaleb, ur nezmir ara ad nexdem. Donc, voilà, atan qeddcen akka dagini i la cité n Kalitus, d lɛali asezdeg, d lɛali yebɣan ad yessezdeg, d ayen lɛali, aql-aɣ i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu i tettwalim akkagi. Voilà, le volontariat i d-yellan ass-akini, dakini, i la cité Eucalyptus, akka tettwalim dakini. D lɛali, ssazedgen-d akk i lḥara i tamayin am dakini. Voilà, d ayen lɛali, umbeɛd sserɣen kra n wayen i d-jemɛen deg umkan-inna. Voilà. Mlilen, ssazedgen-d, d lɛali. Tezdeg, d lɛali, tezdeg, c'est une bonne chose. Lemmer lebɣa ad d-ffɣen kter n wayt i d-yeffɣen, ffɣen-d une dizaine, une douzaine i d-yekkan dakini. Lemmer d lebɣi ad d-ffɣen aṭas daki, i la cité n Kalitus. C'est une vieille cité, taqdimt, deg useggas n 62 i si tettwabna, i si tettwaftaḥ. Voilà. D wagi kan i wen-d-xedmeɣ, wen-d-ssekneɣ tamdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim daki, la cité n Kalitus. Tanemmirt-nwen, ar tufat.